این شکوه و شهامت و این تنتنه گوشتین ملی است که امروز در ورزشگاه مرکزی ناحیه دنغره برگزار می‌گردد و طوری که ما در میدان‌های گوشتینگیری می‌بینیم که ورزشکاران از کشورهای همسایه در مسابقه ها اشتراک می‌کنند و امروز هم در این مسابقه ورزشکاران از کشورهای تاجیکستان و ازبکستان، قرقیزستان و قزاقستان، ترکمنستان و دیگر کشورها اشتراک دارند و از روی سه وزن اینجا آزمایش‌ها صورت می‌گیرد. از آغاز فصل زیبای بهار تا این دم در گوشه و کنار تاجیکستان سبقت‌های گوشتینگیری دایر گشته ایستاده است. در دوام سال 2024 بیش از 20 میدان پهلوانی در یک قطار منطقه‌های جمهوری برگزار گردیدند و تنتنه عید گوشتینگیری با مرام ادامه دارد. وابسته به میدان‌های گوشتینگیری در ناحیه‌های یاوان و وسه، تیمور ملک و فیض آباد، منطقه رشت، ولایت مختار کوهستان بدخشان و دیگر شهر و ناحیه‌ها حرف زده بودیم و این نوبت تصمیم گرفتیم از مسابقه عنعنوی ناحیه دنغره بگوییم. حالا به مناسبت روز جوانم برگزار شد با شرکت 6 تا دولتی که حضور داشتن از آسیای مرکزی و روسیه. مسابقات سطح خیلی خوبی بود. قهرمانای بزرگی شرکت کرده بودن، قهرمانای جهان در کوراش، قهرمانای جهان در سامبو و در کشتیگیری. بسیار سطح خوب برگزار شد. باید خیلی در واقع تشکر کرد از بانیان این مسابقه که در این ناحیه این مسابقات رو به طرز احسن برگزار کردن. بزرگترین رویدادی که ما در سال 2024 داریم مسابقات قهرمانی جهان هست که در 28 آگوست تا 1 سپتامبر انشالله در شهر دوشنبه برگزار میشه که ما چیزی که در واقع در نقشه داریم حدود 60 تا کشور از 4 تا قاره جهان در اونجا شرکت میکنن. بعد آنه که گوشتینگیری نفوذ بین المللی کسب نمود، مسابقات بین المللی نیز به تدریج زیاد شد. سال قبل ما از گوشتین ملی قهرمانی آسیا گذرانیدیم و در این راستا باز مسابقه های بین المللی دیگر نیز به طور عنعنوی راه اندازی می شوند. ماه مارت همین سال پنجمین مسابقه بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار گردید که پهلوانان از 26 کشور جهان اشتراک داشتند. این نوبت نزدیکی 100 پهلوان برای اشتراک در مسابقه عنعنوی ناحیه دنغره عاید به گوشتینگیری تشریف آورده بودند که پهلوانان مهارت و ملکه خوب نشان دادند. Не в первый раз приезжаю в Таджикистан, мне очень нравится культура, борьба, гуштингири развивается с каждым годом. Конечно, я приехал сюда за первым местом, подготовка тоже была хорошая, поэтому буду сегодня стараться бороться как могу со всей силой. В этот раз не в зале, а на стадионе будут проходить схватки. Вы уже у вас было дело, на стадионе, на воздухе были? Да, я уже был в Яване, боролся, много где боролся в Таджикистане на улице, так что я уже привык и знаю, как это более, как сказать, масштабнее, много зрителей и как интереса больше. Погода уже хорошая, свежая после дождя. Как вы чувствуете себя вообще? Чувствую себя. Давит вам? Нет, чувствую себя отлично, все хорошо. مسابقه در ناحیه دنغره از روی سه وزن 65, 86 و با اضافه 86 کیلو راه اندازی شده بود.
که در هر وزن ورزشکاران شناخته از داخل و خارج کشور اشتراک داشتند. سراول نیروسنجی ها در وزن 65 کیلو صورت گرفت و پهلوانان این وزن بیش از 30 نفر را تشکیل می‌دادند. مدعیان برای دعوای قهرمانی هم خیلی زیاد بود، از جمله سهراب باقیف، بهرام صوفیف، ارتیوم شتوربابین، مسلم بک کریمов، رمضان اسخانov، خیراندیش مرادزاده، مهرزاد صوفیف، سوربون لطیفov، سومون علمov و دیگران. پهلوانان نیروسنجی های شدتناک و دیدنی و گوناگون پهلو نشان میدادند که میدان مرحله به مرحله خیلی گرم و زیبا میشد. بالاخره سوربون لطیفov، خیراندیش مرادزاده، سهراب باقیف و ارتیوم شتوربابین به نیم فینال راه یافتند و برای راه یافتن به مرحله نهایی به رقابت پیوستند. اولین شده در این مرحله سهراب باقیف با ارتیوم شتوربابین روی گلیم آمدند. رقابت این جفت بسیار جالب و دیدنی صورت گرفت و بالاخره با غلبه سهراب خاتمه یافت. در رقابت دیگر این دور سوربون لطیفov با خیراندیش مرادزاده به میدان برآمدند. نیروسنجی آنها نیز با تلاش‌های دوجانبه صورت گرفته با غلبه خیراندیش به پایان رسید. همین طریق از 30 ورزشکار اشتراک داشته در وزن 65 کیلو سهراب باقیف و خیراندیش مرادزاده توانستند در فینال با هم رقابت نمایند. هر دو ارزنده بودند و هر دو دعوای قهرمانی میکردند. نیروسنجی خوب میرفت، پرتافتا و تلاش‌ها از هر دو جانب به نظر میرسیدند، اما در یک لحظه خوبی به عمل آمده سهراب درخشید و رقیب را با طریق حلال شکست داد. با همین سهراب سزاوار نام قهرمانی مسابقه و برنده نشان طلا شد. امروز من در این مسابقات با 6 نفر خوب آزمایی کردم. همه آنها را شکر خدا غلبه کردم. برای فینال برآمدن رفیق من این جمهوری ازبکستان بود، ارتیوم شتوربابین که او 2 کرات قهرمان جهان اوید به گشتنی کورش می باشد. قهرمان بازی‌های آسیایی اوید به کورش می او را غلبه کرده. دور نهایی با هموطن خود خیراندیش مرادزاده به نهایی برآمده خوشبختانه او را هم مغلوب کردم. با هموطن خود البته من فکر میکنم که با دیگران قوازمایی کردن خوبتر است. برای اینجا مخلصان بسیار آمدن، دستگیری را حس میکنی. فکر میکنم با اونها خوبتر است. هموطن خود یکم دل نمیشود، ولی با خرسندی چی کردن نمیشود. استقبال در این مسابقه بین المللی در ناحیه دنگره من در وزن تا 65 کیلوگرم اشتراک کردم و با 3 رقیب خودم غالب آمدم.
дар даври ниманиҳоӣ мағлуб шуда сазовори ҷои сеюми мусобиқаи байналмилалӣ гӯштингирӣ гаштанд. як муддат Сормон Латипов дар мусобиқаҳо иштирок намекард. Сабаб дар чӣ буд? Ман каме лат бардошта будам аз поям. барои ҳамин ман саломатии худамро барқарор карда боз ба майдон баргаштам. дар пеш чӣ нақшаву ният доред? моҳи миёмагӣ ман дар чемпионати Осиё оид ба гӯштини самбо иштирок мекунам. дар чемпионати Осиё дар шаҳри Макаои давлати Хитой тайёрии худамро ба он мусобиқа дида истодам. вобаста ба рақобатҳои имрӯза, вобаста ба баргузоршавии мусобиқаи имрӯза хайранде шумо чӣ назар доред? мусобиқаи байналмилалӣ дар ноҳияи Данғара ки имрӯз баргузор гардид ва ман ба 4 ҳарифи худ ғолиб баромада дар даври финалӣ мағлуб шуда сазовари медали дуюм сазовари ҷои дуюм шудам ва миннатдори худо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки ба мо чунин мусобиқаҳоро баргузор мегардонад. дар нерӯсанҷиҳои вазни то 86 кило паҳлавонони хеле қавӣ иштирок доштанд. ин ягона вазне буд ки қариб ҳамаи ҷойҳоро варзишгарони меҳмон соҳиб шуданд. дар ин вазн Аҳрор Зиёдуллоев медали тилло, Самандарбек Садиров ҷои дуюм ва варзишгари мо Мизробшоҳ Лоиқов бо Умар Бозоров ҷои сеюмро моли худ карданд. вазни 86 килограмм баромад кардам ва ба 3 ҳарифи худ дастболо шудам. ҳарифони ман пурқувват буданд ва аз чорум саперникам аз Узбекистон буд ки мутаассифона ман бохтам. чихеле ки ба ҳамагон маълум аст, гӯштинги миллӣ гӯштингирии сатҳи байналмилӣ гирифт ва имрӯз мо гурӯҳи кори доварон барои мусобиқа иштирок намуда истем ки хеле дар як сатҳи баланд баргузор гашта. мо кӯшиш мекунем ки довариро дар сатҳи баланд доварӣ кунем. он сабқату рақобатҳое ки баргузор гашта истодааст одилона баҳогузорӣ намоем ки сифати рафти баргузории мусобиқа дар худи мо вобастагии калон дорад ки мо метавонем мусобиқаро дар сатҳи баланд баргузор кунем ва метавонем ки дар сатҳи паст баргузор намоем. ва гурӯҳи кори Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон кӯшиши худашро ба харҷ дода истад ки ҳар як мусобиқае ки баргузор мегардад дар сатҳи баланд баргузор намоем. вазни охирине ки дар мусобиқаи анъанавии гӯштингирӣ дар ноҳияи Данғара роҳандозӣ шуда буд, вазни ба изофаи 86 кило ба ҳисоб мерафт. дар ин вазн паҳлавонони арзанда аз Тоҷикистону Русия, Узбекистону Туркманистон номнавис гардида буданд. аз миёни анқариб 30 варзишгари сангинвазну қавӣ Бекмурод Олтибоев ва Муҳсин Ҳисомиддинов аз Узбекистон, Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов аз Тоҷикистон ва Антон Брачев аз Русия ба чаҳоргонаи беҳтаринҳо роҳ ёфтанд. Бекмурод Олтибоев дар финал бо ҳамватанаш қувваозмоӣ карда, бо имтиёзи ҳалол тавонист Муҳсин Ҳисомиддиновро мағлуб созад ва ба гирифтани медали тилло шараф ёб гардад. маҳз ӯ дар нимфинал паҳлавони рус Антон Брачевро шикаст дода буд ва Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бошад аз Муҳсин Ҳисомиддинов шикаст хӯрд.
Ну, я хочу отметить, что очень высокий уровень соревнований и в плане организации, и в плане конкурентов. То есть я знаю, вот мой противник, он участник Олимпийских игр, множественных турниров, поэтому, конечно, достойный соперник, и, как говорится, не жалко проигрывать таким. Все мы люди, руки, ноги все одинаковые, все падают, все выигрывают, и чемпионы тоже. Ну, на прошлом турнире я его выиграл, в этот раз я проиграл. То есть буду готовиться, делать работу над ошибками и, конечно, побеждать. Но это необычно, конечно, под открытым небом бороться. И очень, знаете, что радует, это отзывчивость публики, потому что в Таджикистане люди очень хорошо разбираются в борьбе, все нюансы, поэтому очень приятно выступать перед такой аудиторией. маврид ба зикр аст ки фонди захиравии мусобиқа $60,000 ба таркиб дошт ва паҳлавононе ки дар ҳар нерӯсанҷӣ ғолиб мешуданд тӯҳфапулӣ мегирифтанд. илова бар ин нафароне ки медали тиллоро соҳиб шуданд $5,000, медали нуқра $3,000 ва барандагони нишонҳои биринҷӣ бо $1,500 қадрдонӣ гардиданд. امروز در ورزشگاه مرکزی نویای دنغره باز با دستگیری و سرپرستی کلوب ورزشی فوتبال استقلال فدراسیون گوشتنگیری تاجیکستان مقامات اجرایی حکومت دولتی نویای دنغره و سرپرستان محلی امروز در نویای دنغره یک مسابقه انعنوی کشاد انعنوی برگزار گردید که در آن ورزشکاران جمهوری‌های ازبکستان، ترکمنستان، قرقیزستان و فدراسیون روسیه در اینجا اشتراک نمودند که ما شاهد رقابت‌های جالب و دیدنی هم ورزشکاران خود گردیم هم ورزشکاران خارج از کشور گردیم و ما در نقشه داریم که سال جاری اولین نخستین چمپیونات جهان اوید با گوشتنگیری رو برگزار نماییم و با برگزار نمودن نخستین چمپیونات آسیا که سال 2023 و کنگرس آسیا و اقیانوسیا ما توانستیم که دولت‌های آسیایی و اقیانوسیا با این نمود ورزش جلب نماییم و باشد که در چمپیونات جهان شماره زیادی دولت‌هایی که به این نمود جلب می‌گردند ما بینیم در آن چمپیونات و چمپیونات امروزه ما از آن شهادت می‌دهد که امروز گوشتین ملی ما بین‌المللی شده است و رغبت و شوق و خواهش دولت‌های دیگر نسبت این نمود ملی و نمود اجدادی ما زیاد گرده ایستاده است. бо ҳамин мусобиқаи анъанавии гӯштингирӣ дар ноҳияи данғара ба анҷом расид. лозим ба ёдоварист ки имсол дар тоҷикистон чемпионати ҷаҳон аз риштаи гӯштингирӣ ба нақша гирифта шудааст ва умедворем ки аввалин қаҳрамонии ҷаҳон хотирмон хоҳад гузашт.